malam dingin banget, teman-teman. Nggak tahu kenapa. Kita semua ngerasain dingin semua ya. Dingin, sayang. Dingin nggak? Dingin banget. Mak, dingin nggak, Mak? Wah, panas kali. Dingin banget.